Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje, akubizi mali, kumahhala nje, ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba-ke ezenzakalayo-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke songakwenza-ke nje lapho usicindezele ibhathini nje usubscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje, ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke udabula lona namhlanje sithi-ke we-MK-ke laphana-ke usephi-ke ungizwe-ke i-advice-ke nje impela-ke ejulile-ke laphana ngokuthi-ke ufeza-ke izinhloso-ke zakhe ngamabhinca, waveza kwaba kuningi-ke kodwa-ke ngifuna ukuthi-ke wezwa ngami-ke laphana-ke into engizoyenza nje ngizokudlalela-ke ividiyo-ke yakhe lo mlisa-ke uzizwele wena-ke. Ngizosicela laphana ukuthi masuzwile kule video-ke ungene kuma-comment section ufike ushiye umbono wakho, sicabangani ngake lolu daba-ke lolu-ke masicinezele ibhathini nje usubscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje, ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke nawe-ke le video-ke awuyithokozele. Wengizwe? No, angiqale nje nami ngithi kuwena happy Mother's Day. Ngiyathemba ukuthi ube nosuku oluhle izolo. Ngizwe, I don't wanna waste isikhathi sami ngikhuluma ngawe. Kodwa mfethu into engifuna ukukutshela yona ukuthi lokho ozama ukukwenza siyakubona. Futhi angeke uzuphumelele khona. Ngoba le mali egcishwe kuwe eyakho akuyona yethu. Ungavuni ukusebenzisa abantu ukufeza inhloso zakho baba. Hayi, wena zimele wedwa nje. Futhi-ke ungacabanga ukuthi laba oyibiza ngokuthi uyinkosi yabo amabhinca bahamba nawe. I'm telling you mina, about 90% of amabhinca lento oyenzayo awayithandi. Yi-rubbish nje lento oyenzayo. So mina bengifuna nje ukukwazisa ukuthi lo mzamo owenzayo hayi angeke uzuphumelela.